Bubagra ayo gloktong Bubagra ayo gloktong Di Pramotha ayo gloktong Di Pramotha ayo gloktong Pula no kokto matupna ron belak na hambai te kha kamya pharo dini chini kasa made am chani dini lukrok gabang ma dal bidal party ni dini Bubagra thanchan khorang yasa gai Bubagra ni kobi samna hamjagai Bubagra ni chini dofan bagai soba khaitong mano logrinan bagai chini am chani o kasa mati am chani jotto nukhuni lukrok dini Bubagra no logirina bagai tiarang laijak te jotno thancang laijak te buskango Bubagra ni thancani khorana khaplai khane bagai jotto pal khaye halnok laine bagai tini chini o kasa mati am chayo tini jotto Di Pramotha join khapeka te tini o Di Pramotha join khapena no angkha kahambai Di Pramotha ngai Bubagra ngai borno kha khamai lam